Bienvenue dans Légendes du Sud. Je suis ravi de vous retrouver aujourd'hui pour partager ensemble un nouveau conte inspiré des mythes anciens où se mêlent poésie, mystère et douceur. Vous êtes de plus en plus nombreux à rejoindre cette aventure et je tenais à vous remercier chaleureusement pour votre soutien. Si ces récits vous apaisent et vous accompagnent vers le sommeil, n'hésitez pas à vous abonner pour continuer ce voyage ensemble. C'est grâce à vous que Légendes du Sud prend vie, un peu plus à chaque conte. Installez-vous confortablement, fermez les yeux et laissez-vous emporter par l'histoire d'aujourd'hui. Orphée était plus qu'un simple mortel. Fils d'Apollon et de la muse Calliope, son talent pour la musique semblait hériter des dieux eux-mêmes. Sa lyre, sculptée d'argent et d'or, émettait des notes si pures que même les rivières cessaient de couler pour écouter. Les oiseaux suspendaient leur vol, les branches penchaient et les bêtes les plus farouches devenaient dociles, envoûtées par les mélodies d'Orphée. Il jouait avec une douceur infinie, ses doigts glissant sur les cordes comme une caresse légère. Ses chants parlaient d'amour, de lumière et d'étoiles, emplissant les cœurs d'une paix profonde. Ses notes résonnaient comme une douce pluie sur un lac tranquille, étouffant les bruits du monde et enveloppant l'âme d'un cocon de sérénité. Dans ces moments suspendus, le temps lui-même semblait retenir son souffle, captivé par la beauté éthérée de sa musique. Et au centre de cet enchantement, Orphée jouait, les yeux mi-clos, comme s'il puisait ses mélodies au cœur des étoiles. Le jour où Orphée rencontra Eurydice, la lumière du matin était douce, tamisée par le feuillage des arbres. Elle dansait dans une clairière, ses pieds nus effleurant l'herbe comme une brise. Sa chevelure dorée captait les rayons du soleil et ses yeux reflétaient l'éclat des eaux paisibles. Orphée, ébloui, sentit son souffle se suspendre. Ses mains tremblaient lorsqu'il saisit sa lyre et les premières notes qu'il joua semblèrent naître d'un rêve. Eurydice s'arrêta, fascinée par cette mélodie qui semblait murmurer son nom. Leurs regards se croisèrent, et dans ce silence doré, ils comprirent qu'ils étaient liés par un fil invisible, tissé par les moires elles-mêmes. Ils échangèrent peu de mots, laissant la musique exprimer ce que leur cœur pressentait. À cet instant, le monde s'effaça, ne laissant que la clarté des regards et l'écho doux d'une lyre sous les arbres. Le mariage d'Orphée et d'Eurydice se déroula sous la voûte protectrice des arbres centenaires. Des fleurs tombaient doucement, portées par le vent, et la lumière filtrait à travers les feuillages en une pluie dorée. Les ruisseaux murmuraient en harmonie avec la lyre d'Orphée, tissant une mélodie apaisante qui semblait bénir l'union des deux amants. Les oiseaux, perchés parmi les branches,
écoutait en silence, captivé. Eurydice, vêtue d'une simple robe blanche, semblait flotter plus que marcher. Ses yeux, brillants d'émotion, ne quittaient pas ceux d'Orphée. Et à cet instant précis, l'univers tout entier semblait retenir son souffle. Même les vents se faisaient discrets, glissant doucement entre les feuilles sans troubler la quiétude du moment. Chaque note jouée par Orphée vibrait dans l'air comme une promesse, et lorsque leurs mains se rejoignirent, une douce lumière sembla envelopper la clairière, éternisant l'instant dans une harmonie parfaite. Mais parmi cette harmonie, un frisson traversa la clairière. Des corbeaux apparurent soudain, tournoyant lentement dans le ciel, leurs ombres projetées sur le sol comme des taches d'encre. Leur croassement brisa la mélodie d'Orphée, semant un malaise imperceptible parmi les invités. Une brise glacée se leva, faisant trembler les feuilles et arrachant des frissons à ceux qui étaient présents. Eurydice resserra instinctivement ses doigts autour de ceux d'Orphée, cherchant dans son regard une certitude rassurante. Mais les yeux du poète se perdirent un instant dans l'ombre des arbres, cherchant la source de ce froid soudain. Même la lumière semblait vaciller, perdant de sa chaleur. Les anciens échangèrent des regards lourds de sens, comme s'ils percevaient dans ce présage l'annonce d'une tempête imminente. Et sous les racines profondes, les moires tissaient leurs fils d'argent, entrecroisant lumière et ténèbres avec une précision implacable. Quelques jours plus tard, le destin tissa sa toile. Eurydice, marchant seule dans la forêt, s'arrêta soudain, le cœur battant. Une présence se faufilait entre les arbres, rapide et silencieuse. Aristée, le berger aux yeux sombres, la suivait d'un pas pressant, ses intentions gravées dans son regard. Le cœur d'Eurydice s'emballa, et sans réfléchir, elle s'élança entre les troncs, ses pieds nus effleurant le sol mousseux. Le vent sifflait à ses oreilles, portant le murmure des feuilles et l'écho de ses pas précipités. L'ombre d'Aristée grandissait derrière elle, étouffant peu à peu la lumière du jour. L'air semblait se faire plus dense, plus lourd, chaque respiration devenant un effort douloureux. Soudain, une douleur aiguë transperça sa cheville. La vipère, invisible parmi les herbes hautes, avait frappé. Le venin se répandit comme un feu glacé dans ses veines, et Eurydice s'effondra, le regard tourné vers le ciel, où les nuages s'étiolaient en voile pâle. Le souffle court, Eurydice sentit le froid envahir peu à peu son corps. La morsure brûlait comme une flamme glacée, paralysant ses membres. Ses doigts se crispèrent sur l'herbe humide, tentant d'accrocher la vie
qui lui échappait déjà. Le ciel au-dessus d'elle se voilait, les feuillages flous semblaient danser en silence, et les chants d'oiseaux résonnaient comme des adieux lointains. Un filet de lumière dorée perçait entre les branches, mais sa clarté lui semblait déjà si loin, si inaccessible. Ses paupières s'alourdirent, et l'image d'Orphée, jouant sous les arbres, s'effaça lentement dans son esprit comme une étoile engloutie par l'aube. Le murmure de la forêt s'atténua peu à peu, remplacé par un silence profond, infini. Et lorsque son dernier souffle s'évanouit dans l'air, la brise sembla porter un écho lointain, un fragment de mélodie suspendu entre deux mondes. Lorsque la nouvelle parvint à Orphée, son cœur se figea. Les mots résonnaient en lui comme des pierres tombant dans un puits sans fond, éteignant peu à peu toute lumière. Il courut à travers la forêt, les branches griffant sa peau, son souffle court et brisé. Quand il trouva le corps d'Eurydice étendu parmi les fleurs fanées, un cri silencieux se coinça dans sa gorge. Ses doigts tremblants caressèrent le visage froid de son amour, mais aucun souffle ne souleva ses lèvres. Le monde entier semblait figé dans une nuit sans fin. Alors il prit sa lyre, et les premières notes qui s'en échappèrent étaient lourdes de larmes. Sa voix, basse et rauque, chantait l'amour perdu, les promesses brisées et la douleur infinie de ce qui reste. Les rivières cessèrent de couler, les arbres se penchèrent pour l'écouter, et même les étoiles semblèrent vaciller, étouffées par le chagrin du poète. Orphée, consumé par le désespoir, refusa d'accepter cette fin. Ses yeux, rougis par les larmes, brillèrent d'une détermination nouvelle. Quitter le royaume des vivants ne l'effrayait plus, pas si cela signifiait retrouver Eurydice. Armé de sa lyre et d'une résolution inébranlable, il entreprit le voyage vers le royaume des ombres. Chaque pas résonnait comme un défi jeté à l'univers. Les portes d'airain qui séparaient le monde des vivants de celui des morts s'ouvrirent sous les accords de sa musique, et l'obscurité l'accueillit. Les ténèbres étaient épaisses et lourdes, mais la lueur vacillante de son espoir perçait cette nuit infinie. Ni la peur, ni les avertissements des anciens ne purent l'arrêter. Seule l'idée d'Eurydice, de ses yeux doux et de son sourire évanoui guidait ses pas. Les rives du Styx étaient enveloppées d'une brume glacée.
L'eau noire ondulait paresseusement, reflétant des fragments d'étoiles mortes. Charon, le passeur aux yeux vides, accueillit Orphée d'un regard silencieux. Mais lorsque les premières notes de la lyre s'élevèrent, même ce cœur endurci par les âmes tourmentées sembla se fendre. Sans un mot, Charon fit signe au poète de monter à bord. La barque fendit les flots noirs, ses flancs grinçant sous le poids des ombres. Le silence n'était troublé que par le murmure hypnotique des vagues et de la mélodie d'Orphée, douce et désespérée. Chaque note semblait apaiser les âmes en peine qui erraient sur les rives, et même Cerbère, le gardien des enfers, cessa de gronder, les trois têtes inclinées comme sous l'effet d'un charme ancien. Au cœur des enfers, le palais d'Hadès se dressait, austère et imposant. Ses colonnes massives semblaient soutenues par les lamentations des âmes errantes. Les torches aux flammes pâles vacillaient comme des souvenirs effacés. Orphée, ses doigts effleurant doucement les cordes de sa lyre, s'avança d'un pas mesuré, son regard fixé droit devant. Les ombres, fascinées par cette lumière ténue, s'écartaient sur son passage, leurs murmures étouffés par la mélodie. Au fond de la salle, Hadès et Perséphone trônaient, impassibles. Pourtant, lorsque les notes d'Orphée s'élevèrent, même l'immortel roi des morts sentit son cœur se serrer légèrement. Les paroles du poète racontaient l'amour, la perte et le désespoir ténu qui subsistait malgré tout. Le silence qui suivit sa chanson était si profond que même les ombres semblaient suspendre leur souffle. La voix d'Orphée, douce et tremblante, résonna dans le vaste hall. Il parla d'Eurydice, de sa beauté simple et de sa lumière qui avait su apaiser son âme. Ces mots étaient des caresses, des prières murmurées aux dieux eux-mêmes. Il implora Hadès de lui rendre celle qu'il aimait, d'accorder à son amour une seconde chance. Perséphone, les yeux brillants d'une lueur trouble, échangea un regard avec son époux. Les dieux eux-mêmes, marqués par des tragédies d'amour, comprenaient la douleur du poète. Les larmes de Perséphone scintillaient comme des perles glacées lorsqu'elle glissa quelques mots à l'oreille d'Hadès. Un silence lourd s'installa, chaque seconde pesant comme une éternité. Enfin, Hadès se leva, son regard sombre perçant Orphée comme une lame. Sa voix résonna, grave et profonde, acceptant le plaidoyer, mais imposant une condition cruelle. Hadès, d'un geste lent,
désigna le chemin vers la lumière. Eurydice pourrait suivre Orphée hors des enfers, mais à une seule condition. Il ne devait pas se retourner avant d'avoir franchi les portes du monde des vivants. Son regard devait rester fixé droit devant lui, ignorant les murmures et les pas feutrés derrière lui. Orphée, les poings serrés, accepta sans hésiter. Le chemin vers la lumière s'étirait, sombre et infini, les murs suintant d'une lueur spectrale. Chaque pas résonnait comme un battement de cœur, chaque souffle comme une prière. Derrière lui, les pas d'Eurydice, légers comme un murmure, le poursuivaient, tenu, ténu, mais réel. L'espoir le brûlait, éclipsant toute autre pensée. Mais le doute, insidieux, glissait peu à peu dans son esprit, comme une ombre s'allongeant sous la lune. Orphée avançait d'un pas mesuré, le souffle court, le cœur battant au rythme de ses craintes. Le couloir semblait interminable, s'étirant comme un cauchemar sans fin. Les murs renvoyaient les échos de ses pas, de ses doutes, amplifiant la solitude glaciale qui l'entourait. Chaque pas semblait plus lourd que le précédent, comme si le sol lui-même cherchait à l'entraver. Derrière lui, le murmure léger des pas d'Eurydice perçait le silence, doux mais terriblement incertain. Ses doigts se crispaient sur la lyre, sa seule ancre face à la tentation dévorante de se retourner. La lumière, pâle et vacillante, semblait s'éloigner à chaque avancée. Le doute, insidieux comme un poison, s'immisçait dans ses pensées. Et si ce n'était qu'une illusion, un mirage cruel destiné à briser son âme? Ses muscles se tendaient, chaque fibre de son être hurlait de vérifier, de s'assurer que ce souffle si léger, si ténu, était bien celui d'Eurydice, l'élu de son cœur, sa bien-aimée, et non un spectre moqueur. Mais la promesse résonnait, implacable, l'obligeant à regarder droit devant lui. L'air devenait plus dense, étouffant. Le souffle d'Orphée se faisait hacher, les doigts tremblants contre le bois lisse de sa lyre. À chaque pas, le murmure insistant des pas d'Eurydice semblait pourtant s'affaiblir, comme une flamme vacillante sous un vent glacial. L'incertitude le dévorait à présent, lentement, distillant en lui un mélange acide de terreur et de désespoir mêlés. Son regard tentait de fixer la lumière lointaine, mais son esprit, lui, retournait
sans cesse à ce murmure si ténu derrière lui. Les ombres s'allongeaient, jouant des formes trompeuses qui semblaient lui susurrer d'abandonner. Ses mains étaient moites, son cœur battait si fort qu'il en avait mal. La peur d'une trahison divine, d'un jeu cruel des dieux, crispait ses épaules et envahissait peu à peu l'ensemble de son être. Et si tout cela n'était qu'une farce cruelle? Et si Eurydice avait déjà été happée par les ombres et n'était à cet instant plus qu'un souvenir froid? Sa foi vacillait, ébranlée par le silence oppressant des enfers. Au seuil de la lumière, le cœur d'Orphée se contracta douloureusement. La sortie était là, si proche, qu'il pouvait déjà presque sentir la caresse chaude du soleil sur sa peau glacée. Mais le doute hurlait comme un vent furieux et le consomma. Dans un élan désespéré, ses muscles agirent malgré lui, et il tourna la tête, les yeux écarquillés, cherchant le regard d'Eurydice, comme un noyé cherchant la surface. L'image qui le frappa le glaça jusqu'à l'âme. Elle était là, belle et fragile, son visage baigné d'une lueur douce, mais ses yeux, emplis d'une tristesse infinie, semblaient déjà lui dire au revoir. L'instant se figea, suspendu entre le jour et la nuit, entre la vie et l'oubli. Puis, comme une feuille arrachée par le vent, Eurydice fut tirée en arrière, ses doigts s'effaçant dans l'ombre. Son cri, silencieux, résonna longtemps dans l'esprit d'Orphée, un écho éternel de son échec. Orphée, les genoux frappant durement le sol, resta immobile. Ses mains tremblaient, sa lyre glissa et résonna faiblement sur la pierre froide. La lumière du jour, trop vive, semblait une insulte à la nuit qui dévorait son cœur. Ses yeux, secs et brûlants, fixaient le vide béant laissé par Eurydice, encore empreint de sa silhouette évanouie. Chaque respiration était une déchirure, chaque battement de cœur une blessure ouverte. Le silence lui paraissait plus assourdissant que n'importe quel cri. Ses doigts, comme mus par une habitude désespérée, cherchèrent les cordes de la lyre, mais aucun son n'en sortit. La musique, autrefois son refuge et sa force, n'était plus qu'un bruit creux, une parodie cruelle de ce qu'elle avait été. Orphée, brisé, comprenait que sa lumière s'était éteinte à jamais. Les jours se succédèrent, sans couleur ni saveur. Orphée errait dans les forêts sombres,
ses pas incertains écrasant les feuilles mortes sans conscience. La lumière du soleil, filtrée par les frondaisons, semblait grise et lointaine. Les rivières chantaient, mais leur murmure n'était plus qu'un bourdonnement sourd à ses oreilles. La lyre, autrefois source d'émerveillement, pendait à son épaule, muette et lourde. Ses doigts parcouraient machinalement les cordes, mais chaque note sonnait faux, comme une blessure qui refuse de cicatriser. Les oiseaux se taisaient lorsqu'ils passaient, et les hommes eux-mêmes évitaient son regard, effrayés par le vide glacé qui s'y reflétait. Orphée, l'âme consumée, semblait déjà une ombre parmi les vivants, errant sans but, le regard tourné vers un passé irrémédiablement perdu. Assis sur une pierre moussue, Orphée laissa ses doigts effleurer les cordes une dernière fois. La mélodie qui s'éleva était douce et lancinante, tissée de regrets et d'amour fanés. La forêt entière sembla retenir son souffle, les feuilles cessant de frémir, les rivières cessant de murmurer. Chaque note vibrait comme un écho du cœur brisé du poète, se répercutant contre les troncs d'arbres silencieux. Les bêtes, tapies dans l'ombre, baissaient la tête, ensorcelées par cette plainte infinie. Mais plus Orphée jouait, plus son âme se vidait, laissant place à un néant glacé. La mélodie, à la fois sublime et déchirante, se mua peu à peu en un cri muet, une prière sans réponse. Et lorsque le dernier accord mourut dans l'air lourd, seul le silence lui répondit, écrasant et définitif. La mélodie d'Orphée, douce et désespérée, avait traversé la forêt comme un soupir interminable. Mais ce chant, si pur et douloureux, éveilla une fureur sourde chez les bacchantes. Leurs cris sauvages et discordants déchirèrent l'air, écrasant les dernières notes suspendues entre les arbres. Leurs pieds nus martelaient le sol, soulevant des nuages de feuilles mortes, et leurs chevelures dénouées semblaient des flots déferlants. Leurs yeux brillaient d'une folie incontrôlable, et chaque éclat de rire ressemblait à un croassement funeste. Orphée, épuisé, les entendait approcher, mais ses doigts restaient figés sur les cordes de la lyre. Leurs mains, griffues et brutales, l'atteignirent avant même qu'il n'ait le temps de relever la tête. La violence de leur attaque était celle d'une tempête, sauvage et inexorable. Les coups pleuvaient
comme une pluie de pierre, et bientôt la lumière pâle du soleil ne caressait plus qu'un manteau noir et rouge étendu sur la mousse humide. La terre, silencieuse et résignée, absorbait sans un bruit le dernier souffle du poète. Le tumulte s'était tu aussi soudainement qu'il avait éclaté. Les bacchantes, rassasiées de leur folie sanguinaire, s'éparpillèrent dans l'ombre, laissant derrière elles un calme effrayant. La forêt entière semblait retenir son souffle, figée par le sacrilège qui venait de s'y jouer. La lyre d'Orphée, brisée et désormais muette, gisait à ses côtés, ses cordes éparses vibrant encore faiblement sous le vent léger. Les arbres, témoins impassibles, se penchaient doucement, comme pour offrir un dernier écrin à celui qui avait fait chanter leurs branches de tant de mélodies. Le ruisseau, glissant entre les pierres, reprenait lentement son murmure, hésitant. La lumière, douce et tamisée, semblait une caresse d'adieu sur les paupières closes du poète. Le silence, vaste et profond, s'installa définitivement, comme une chape posée sur le souvenir de ces chants perdus. Cette nuit-là, le ciel lui-même parut pleurer la perte d'Orphée. Les étoiles, plus brillantes qu'à l'accoutumée, jetaient leurs lueurs tremblantes à travers la voûte céleste, comme des larmes d'argent glissant sur un velours noir. Chaque constellation semblait s'incliner avec une lenteur solennelle, offrant leur éclat pâle en hommage à celui qui avait chanté l'amour et la douleur avec tant de grâce. Les vents, doux et chargés de l'odeur des pins, portaient encore en eux les échos lointains de sa lyre, se mêlant aux chants nocturnes des ruisseaux et des hiboux. Le fleuve, large et profond, accueillit la tête du poète avec une tendresse infinie. Ses yeux sombres l'enveloppant comme un manteau. La nature tout entière semblait figée dans un deuil silencieux, rendant hommage à l'âme du poète qui s'élevait doucement, portée par le souffle des étoiles. Même dans la mort, Orphée ne trouva pas le silence. Sa lyre, posée dans les cieux par les dieux eux-mêmes, devint une constellation étincelante, éternel témoignage de ses chants. Les étoiles, disposées en arcs harmonieux, semblaient dessiner des portées lumineuses dans l'immensité nocturne. Chaque nuit, les vents s'amusaient à faire vibrer l'air autour d'elle, produisant une mélodie douce et infinie.
imperceptible aux oreilles humaines, mais perceptible par l'âme. Eurydice, silhouette éthérée, levait les yeux depuis les rives de l'enfer. Un léger sourire aux lèvres, bercé par ce chant qui résonnait jusque dans les profondeurs. Le temps, comme un fleuve immobile, continuait sa course lente, mais la mélodie d'Orphée ne faiblissait jamais. À travers le souffle des arbres, le murmure des rivières et le silence étoilé, elle racontait encore et encore l'histoire de l'amour, du sacrifice et de l'espoir inébranlable. Légende immortelle dans l'écrin sombre de la nuit. Ainsi s'achève ce voyage parmi les étoiles et les songes. J'espère que ce conte vous a apporté calme et sérénité et qu'il vous aura permis de vous évader l'espace d'un instant. Merci infiniment d'avoir partagé ce moment avec Légende du Sud. Vos écoutes et vos soutiens sont précieux et m'encouragent à poursuivre cette aventure. N'hésitez pas à laisser un commentaire ou à vous abonner pour découvrir de nouvelles histoires apaisantes. Que la douceur des contes continue d'accompagner vos nuits et à très bientôt sous le ciel étoilé des légendes du Sud.